Good morning, viewers khan. Aji phujor la khobor hoile shuru kuribo. Sobse age khobor ahi thaka hoile kuntu IPS Doctor Pritpal Kaur hoile kuntu Phek laga Superintendent of Police ase, tai pra ja kali laga din te hoile Link Worker Scheme tu kuntu hoile manu khan juntu Phek te hoile HIV aru AIDS pra ase, tai khan ke hoile modot kuribole nimite etu scheme ase koina janabole pai ase. Tai pra hoile etu address kuri thaka moi te tai pra tu HIV aru AIDS laga upor te Nagaland te hoile etu laga juntu prevalence ase, etu laga upor te tai pra highlight kuri kena koise. Aru etu upor te hoile civil society organization khan hoile bi, NGOs khan hoile bi, aru government departments khan hoile etu nishina issue ke tu sob mili kena address kuribo lage koina bi koa ase. Tai tu hoile ekta doctor bi ase, kile mane Doctor Pritpal Kaur hoile IPS aru doctor ekta bi ase. To tai pra hoile etu laga upor te specially hoile juntu prevention laga upor te bi tai pra kotha khan kurise, aru time pra lui kena thaka diagnosis laga upor te bi tai pra kotha kurise, aru anti-retroviral therapy treatment kuntu ke ART bi koi, etu laga upor te bi, etu laga importance laga upor te bi hoile IPS pra kotha kurise koina janabole pai ase. Yate Doctor Pritpal Kaur pra hoile kun manu khan tu hoile high risk te thaka, etia juntu hoile drug addicts khan, migrants khan aru alag khan thaka tu hoile etu khan bi attention lagibo koina koa ase, mane etu khan laga upor te bi mon di kena sabo lage koina bi tai pra koise. Tai pra sob stakeholders khan ke bi hoile eki logote mili kena Phek district laga bhitor te hoile HIV aru drug abuse tu ekta bi cases khan nohoile bi etu laga upor te HIV aru drug abuse district free kuri dibo koina tai pra koise. Boxing laga legend ekta kun laga naam Mike Tyson koina thaka tu hoile tai ke tu Jake Paul pra tu hoile Netflix boxing event te harai dise koina koa ase. Jake Paul pra tu hoile Mike Tyson ke unanimous decision pra hoile kuntu hoile AT&T te juntu arena Texas te hoina thaka sanction boxing bout laga bhitor pra hoile etu decision luise koina bi janabole pai ase. North East Zone Inter University Men's Football Tournament hoile kuntu Lumami campus laga bhitor te November 11 pra November 15 laga din tak hoina thaka te Nagaland University pra hoile second place anibole parise, mane second hoise koina janabole pai ase. Etu championship tu hoile National Sports University, NSU, Manipur pra etu title jitise koina koa ase. Aru Dibrugarh University pra tu third place paise koina koa ase. Aru Dhanamanjuri University khan pra tu fourth place paise koina janabole pai ase. Etu tournament hoile 14 teams khan hissa loise. Etu 14 teams khan tu hoile eight North Eastern states khan pra thakise koina bi janabole pai ase. Yate best goalkeeper tu hoile Ranga Thang koina ase, tai tu hoile Nagaland University laga ase. Jetli tu hoile best striker NSU pra ase, mane National Sports University Manipur pra ase. Aru Tapas Saikia tu hoile player of the tournament Dibrugarh University pra etu award paise koina janabole pai ase. Etia top four teams khan tu hoile All India Inter Zonal Tournament kuntu Phagwara te hobole ase, December 27 pra lui kena juntu January 5, 2025 laga homoi te hoile etu juntu tournament hobole ase, tate phine compete kuribole ase koina bi khobor pai ase. Assam Rifles khan pra Excise aru Narcotics, Anti Narcotic Squad Aizawl, Mizoram khan logote mili kena hoile operation ekta kuri thaka moi te 55 gram heroin tu hoile kuntu 35,75,000 nishina puisa laga tu hoile etu juntu recover kurina thaka heroin ase, etu khan seize kurise koina janabole pai ase. Etu mamla opor te hoile tahan pra tinjon accused khan ke bi giraftar kurise koina koa ase. Aru etu hadsa tu hoile 14 November laga ase koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. Viewers khan, Manipur laga juntu hoile Jiribam laga jaga te hoile bishi etia tension hua laga janabole pai ase. Yate hoile report laga hisab te hoile kuntu duita bacha laga aru maiki ekta laga, etu khan laga hoile Manipur Assam border te Friday laga din te hoile dead body paise koina koa ase. Yate hoile report laga hisab te tu choita members khan tu hoile ekta family laga, tai khan ke tu hoile suspected militants khan pra kidnap kurina thakishe koina koa ase. Officers khan laga report hisab te hoile etu bodies khan tu juntu ekta interstate border ase, juntu 15 kilometer pra ase, Kuntu te hoile etu 15 kilometer hoile kuntu jaga para etu tai khan ke abduction kurise, mane uthai kena kidnap kurise. Etu jaga para 15 kilometer laga dur nishina interstate border te hoile river ekta te paise koina koa ase. Etia tu hoile Manipur te aru bi bishi dangor jhamela tu ulai kena hoile manu khan etia tu hoile Churachandpur districts khan laga jaga te hoile bi aru alag alag sob districts khan te hoile etia manu khan streets te ahi kena, rasta te ahi kena hoile etu nishina ki hoile protest kuribole aru justice pabole hoile tahan para shuru kurise. Yate protest khan kuribole tu tahan para shuru kurise. Aru etu mamla opor te hoile etia bi jodi central government khan para eku bi kuribo napare koile tu etu le India laga bhitor te Manipur ase na nai koina bi etu bi dangor question mark ase. Yate 18 months hoise, kom se kom 1 and half year punjise. Hoile bi etia tak India laga bhitor te thaka ekta state Manipur, kuntu North East laga bhitor te ase, tate phini hoile jhamela hoi kena kiman manu khan jan jaise, kiman bacha khan morise, kiman ama khan morise, taikhan laga opor te hoile eku hisab bi nai. Etu homoi te hoile jodi central government para etia bi tai chupchap thakise koile tu etu hoile ekta bishi bia khobor aru ekta bishi sorom la kotha ase koina bi central government khan ke bi etu video laga through para khobor kuri ase. Khobor pai thaka tu hoile Gujarat laga Modasa koi kena thaka jaga area te hoile yate charta family members khan tu kuntu hoile mondir ekta te, mane temple ekta te jai kena wapas ghor te ghuri thaka homoi te hoile tai khan laga gari tu overturn hoi kena 35 feet niche ekta bridge laga niche te giri jaise koina koa ase. Etu juntu charjon manu khan thakise, tai khan tu hoile mori jaise koina bi janabole pai ase. Etu victims khan tu hoile Nadiad laga jaga para ase koina bi khobor pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.